4 гады таму тут, на тэрыторыі сядзібы Нямцэвічаў, з'явіліся першыя карані сям'і гісторыкаў Кудласевічаў. А сёння зусім выпадкова на гэтым месцы яны пасадзілі сваё дрэва і ўпрыгожылі яго імяннымі цацкамі. Любая деятельность, которая ведется двумя людьми, она скрепляет. И в том числе, вот как говорят, нужно посадить дерево, построить дом, вырастить сына. Все, в будущем дерево уже посажено. Это прекрасная форма активного времяпрепровождения, активного отдыха, особенно в эту пору, уже в поздняя осень, когда уже скоро зима вступит в свои права. Ганна працуе ў матыкальскай сярэдняй школе. Уладзіслаў атрымлівае другую ступень вышэйшай адукацыі. Сёлета абласны злёт сабраў 9 актыўных сем'яў. Традыцыйна ён праходзіць на тэрыторыі Брэсцкага раёна, і пасадка дрэў — кульмінацыйная частка. Мы максимально пытаемся разнообразить наш район такими аллеями семейных деревьев. У нас же есть такая аллея в агрогородке Остромечево, и благодаря сегодняшнему мероприятию такая аллея уже будет в деревне Скоки. Мы всегда, несмотря на то, что его проводим на одной и той же территории, на территории Брестского района, он всегда проходит в разных местах. У праграме двухдзённага фестывалю шэраг мерапрыемстваў: спартыўныя, кулінарныя, творчыя і культурна-асветніцкія. Сегодня была у нас именно соревновательная такая часть. Люди поучаствовали, посоревновались в стрельбе из пневматических ружей. Далее они поучаствовали в эстафете семейной, посадили семейные деревья. Ну, я пришел поучаствовать, конечно, первый год, так как у меня образовалась семья, и действительно поучаствовать и пообщаться с такими семьями, которые представлены у нас со всей Брестской области. Далей экскурсія па гісторыка-мемарыяльным музеі сядзібы Нямцэвічаў. За ўвесь час існавання фестывалю злёта «Вера, надзея, любоў» у ім прынялі ўдзел больш за 200 маладых сем'яў. Ганна Буйкевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».